I am proud कि आज मेरे एमएलए ने अपने माँ के भाषा में, मातृभाषा में, कोकबोरोक काउब्रू में आज अपना पॉइंट रखा असेंबली के अंदर। इससे पहले असेंबली में कोई नहीं बात करता था अपने मदर टंग में। शर्म लगता था हमें, कोई समझेगा कि नहीं समझेगा। लेकिन आज तिपरा मोथा के एमएलए ने बात किया और कोई समझ सकता है तो समझ सकता है, नहीं समझ सकता तो नहीं समझ सकता, हमारा भाषा समझ लो। लेकिन हम लोग अपना अब अधिकार मांगेंगे, असेंबली में अंदर मांगेंगे, बाहर भी मांगेंगे। I am very proud of my Motha MLAs. आपने इतिहास बनाया और कभी मत भूलिए, puila jati ulo party। हम लोग अपने जाति के लिए बात करने आए हैं, सिर्फ पार्टी करने नहीं। This is Bubagra. Congratulations once again. We will not, we will not surrender. Belaino hambai. Hinkhe bayapsong norok kaham kheno khwnaui no mankha chini maya gwnang bubagra bwswk se tongthokjakha. Tamni hinkhe assembly o thangwi je Kokborok kokthai bai khorang tisanairokno belai kheno hambai rikha, norokbo khwnaui no mankha e video ni bisingtwi. Belai kheno tobo tongthokjakha tei haba hamjakha chini maya gwnang bubagra, tamni hinkhe chini Kokborok kokthai bai khorang tisamani bagwi. Hinkhe bayapsong norok e video no nugwi bahai nangjakha comment box o comment khai sadi, tai video no nugwi chajagwi tongo hinkhe video no kaisa like rwui tei norokni logirok bai share khainani ta pokdi. Hinkhe bayapsong norok jodi kebo ani o channel o kwtal phai tongo hinkhe subscribe khaiya hinkhe please tabukno subscribe khaiwi ganani bell icon no sinwi all o press khaina di. Tamni hinkhe ang jephuru kwtal kwtal video upload khaio, aphuru no jotoni se swkang norokni oro no notification sogwina bagwi. Hinkhe bayapsong video tini ni bagwi aswkno, haino hai malai phini norok bai kwtal update ni bisingtwi, tei norokbo jotono kaham kwrwngno tongdi.